Anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mơi mơthưr brơi kơ ană ƀuôn sang kơsem lăng kơ tơlơi bruă laih dơ̆ng kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi rŭng ta, kơ tơlơi ñu rŭng răng, tơlơi čuăn ruah khua. Mơsĕ anŭn mơ̆n wa, tơlơi ñu čuăn ruah khua anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tui hăng ñu ƀing mă kiăng plih anih sơkai Võ Văn Thưởng. Kiăng plih hĭ bruă anih kơ ông Tô Lâm. Tô Lâm anai lĕ kiăng đĭ plih anih sơkai Võ Văn Thưởng, Chủ tịch nước. Anŭn mơ̆ng anŭn lu trong nội bộ đảng, laih dơ̆ng lĕ kơ tranh luận, bình luận kơ tơlơi bruă ñu dưm sơkai ông Tô Lâm anai. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng brơi ih sem lăng, kơ mơi kiăng tlaih čun biă, brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta sem lăng, lĕ wơ̆t kơ Yuan kơ ñu pô mơsĕ mơ̆n. Kơ tơlơi ñu hlơi tŭ ngă kơpĭ kơpet tŭ krư̆ ană pô đaŏ ta ră anai. Laih dơ̆ng hlơi pơrai mơnuih lŏn čar tơpơngư ta ră anai. Jing sơkai trưởng, bộ trưởng ông Tô Lâm anai yơh. Kơ tơlơi ñu kĭ kĕ, ñu kĭ brơi mă abih ƀing pô đaŏ, laih tŭ juă mă pơkiăng djăp tăp mơnuih Fulro, ñu yap mơnuih Tây Nguyên Trung Phần anŭn. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi dleh trong nội bộ kơ ñu pô, laih dơ̆ng lu mơnuih ring gah mơkăn kơsem lăng kơ bruă mă sơkai Tô Lâm anai, mơsĕ mơ̆n. Anŭn hlâo mơi kiăng tlaih čun, laih brơi ih lăng tơlơi video màn hình ƀơi lŏn anai. Ƀơi anăp anai brơi abih bang ƀuôn sang tơpơñen klă. Yua hiư̆m pă arăng laĭ tơ ñu. Mơi brơi ih lăng. Quốc hội Việt Nam sẽ phê chuẩn việc miễn nhiệm chức Bộ trưởng Công an đối với ông Tô Lâm để mở đường cho việc bầu ông Tô Lâm làm Chủ tịch nước. Truyền thông nhà nước cho hay Quốc hội sẽ tiến hành bầu Chủ tịch nước bằng hình thức bỏ phiếu kín vào ngày 22 tháng 5. Sau khi được Quốc hội biểu quyết chấp thuận, ông Tô Lâm, 67 tuổi, sẽ thay thế ông Võ Văn Thưởng, người đã từ chức hồi tháng 3 sau khi bị cáo buộc vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm. Chưa thấy nhắc tới nhân vật nào sẽ thay ông Tô Lâm làm Bộ trưởng Công an. Ông Tô Lâm làm Bộ trưởng Công an từ tháng 4 năm 2016. Đầu năm 2019, ông được thăng quân hàm lên đại tướng, trở thành người thứ tư trong lịch sử Công an Nhân dân mang quân hàm cao nhất. Ông Lâm được cho là một trong hai cánh tay đắc lực của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trong chiến dịch đốt lò chống tham nhũng. Ông Tô Lâm từng gây tranh cãi với video ăn bò dát vàng ở London khi clip này đăng trên trang xã hội của đầu bếp nổi tiếng Salt Bae vào tháng 11 năm 2021, được cho là nhân chuyến công du. Anŭn yơh sơkai Tô Lâm anai hăng hlâo dih abih bang bruă ta ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă. Mơ̆ng ană ƀuôn sang hmâo tơlơi kơnăp tap Covid, laih dơ̆ng tơlơi rơmơ̆n pă yua khí hậu thế giới. Hiư̆m pă ñu nao pơ anih čar tač rơngiao London, hmâo ƀơ̆ng mơnơ̆ng rơmô bò rát vàng. Anŭn tơlơi bò rát vàng anai lĕ, tŭm dlăm sa đia jia ñu ƀơ̆ng. Tức là mơ̆ng trăm triệu Việt Nam, dlăm sa jia ñu anŭn. Samơ̆ dlăm sa jia ñu anŭn ñu ƀơ̆ng lĕ hiư̆m pă ană ƀuôn sang ră anai, ta ƀuh anŭn rơnŭk anŭn lĕ rơmơ̆n pă. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng, tơlơi ia drao, tơlơi gun tăk, laih dơ̆ng tơlơi Covid, laih dơ̆ng lŭng ta tơlơi truh 2021 anŭn. Yua hơget lĕ ñu ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anŭn, ră anai ñu kiăng mă sơkai ông Tô Lâm anŭn mơ̆n. Yua dah ông Tô Lâm anai trưởng công an lĕ, ñu hmâo tơlơi dưi, laih dơ̆ng ngă djăp tăp ƀing mơnuih, mơtĕč mơtar kơ tŭ mă mơnuih ƀuôn sang Dega ta, lu dŭ tŭ juă tŭ nao sang krư̆, yua ngă hăng tơlơi soh tơbiă ñu. Yua anŭn arăng tŭ tŭm tŭ kơ ñu. Laih dơ̆ng hmâo ƀing mơnuih phản ánh nước ngoài, laih dơ̆ng trong nước, mơsĕ mơ̆n thông tin báo chí, laih dơ̆ng ƀing mơnuih sem lăng kơ bruă ñu mă anŭn lĕ hlơi či plih pô kai rơngan bruă ông Tô Lâm anai, dŏ ƀơi anih, ñu yua bộ trưởng công an anai dơ̆ng. Pơi phê truật hĭ kơ bruă, phê truật hĭ kơ tơlơi bruă, ñu dŏ gah công an anai, laih ñu ră đĭ gah chủ tịch nước. Anih, plih sơkai anih, Võ Văn Thưởng anŭn, hiư̆m pă kơ ñu. Laih dah gih kơdih dơ̆ng, sơkai ƀu hmâo ôh, sơkai Võ Văn Thưởng anŭn, hiư̆m pă ñu jing. Tơlơi anŭn yơh, ană ƀuôn sang ta kơsem lăng, ră anai ƀu đư̆ hrơi ñu plih trong nội bộ ñu, plih nao, plih rai, plih nao, plih rai. Anŭn kơdih dơ̆ng, sơkai Võ Văn Thưởng anŭn, tơlơi ñu dŏ bruă anet, laih sơkai ông Tô Lâm ñu dŏ ƀơi anŭn dơ̆ng, Tô Lâm anŭn dơ̆ng mơ̆n, kơ tơlơi dưi git gai. Laih dơ̆ng kơ tơlơi sun ngăn hloh kơ anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu mă tham nhũng, brơi tham nhũng, mă ƀing mơnuih, pơdjai mơnuih, ăt mă mơnuih, pơdjai mơnuih mơ̆n. Anŭn trong nước Việt Nam hơi anai thâo mơ̆ hối lộ lu lin tăm yơh tơbiă mơ̆ng ông Tô Lâm. Ñu trưởng công an. Yua hơget mă lĕ phê truật hĭ kơ bruă ñu anŭn lĕ brơi ñu đĭ kơ bruă anih sơkai Võ Văn Thưởng. Yua anŭn hơnai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ñu mă dăng sat tơ ñu, dăng ngă tơ ñu kiăng prai mơnuih ƀuôn sang. Ih thâo laih kơ tơlơi Tô Lâm, ñu các ngành ñu ký kết, ñu bộ trưởng công an prŏng hloh kơ abih bang. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu sĭ ma túy anai. Hàng lậu, hàng giả anai. Laih dơ̆ng xuất cảnh nước ngoài anai. Visa giả anai, ăt tơbiă mơ̆ng ñu sa đôč. Ñu dưi ký kết với kơ arăng ngă. Laih dơ̆ng tơjuă ană ƀôn sang Đêga ta, laih dơ̆ng nao mă lŏn ană ƀôn sang Đêga tơbiă mơ̆ng kơ ñu mơ̆ brơi. Samơ̆ yua hơget hlâo dih arăng lên án tơ ñu soh tơlơi phiăn, yua hơget hăng biă mă, tlưh hĭ ñu, yua hơget ñu kiăng đĭ prŏng jai lĕ. Đối với Đảng Cộng sản sĭt anŭn yơh. Ñu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, ñu mă dăng tơ ñu ngă tơ ñu mă ƀing pơdjai mơnuih. Mă ƀing sun ngăn ñu tui dŏ tơ ñu. Tơdah ñu mă mơnuih mơkăn, lu mơnuih Việt Nam, mơnuih rĭ ƀing rơgơi kơnuk kơna. Ñu ƀu mă yua hơget lĕ. Yua ƀing mơnuih rơgơi anai lĕ ñu ƀu thâo yua ôh. Ñu mă ƀing mlŭk anai yơh, tui hluai ñu kiăng brơi. Ñu mă dăng tơ ñu anai yơh, tui hluai ñu kiăng ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn tui arăng ră ruai ông Tô Lâm anai lĕ, miễn nhiệm chức Bộ trưởng Công an. Kiăng lui hĭ bruă kơ anih công an, laih dơ̆ng đĭ bruă kơ anih chủ tịch nước. Võ Văn Thưởng anŭn, plih sơkơi Võ Văn Thưởng. Plih sơkơi Tô Lâm anai hiư̆m pă, arăng lĕ sơkơi anai yơh, sơlơi sun ngăn, hiư̆m pă lĕ, ƀing trong nước Việt Nam, nhà báo chí Việt Nam ƀu lĕ đĭ ôh hă. Lăm 2021 anai ñu nao pơ anih čar tač rơngiao ƀơ̆ng ƀô̆ răk wang. Pơ anih London, čar tač rơngiao. Hiư̆m pă ñu thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Yua anŭn hă anai arăng tŭ băn khoăn kơ tơlơi yit lĕ anai. Anŭn mơ̆ brơi sem hmư̆ lăng tơlơi yit lĕ anai ƀu dua. Dù của ông Tô Lâm tại Hội nghị Thượng đỉnh về biến đổi khí hậu của Liên Hiệp Quốc. Dù sự việc thu hút truyền thông quốc tế, nhưng báo chí Việt Nam không nói gì về vụ này. Tổ chức nhân quyền mang tên Dự án 88 ngày 20 tháng 5 cho biết, chính quyền Việt Nam vừa bắt giam ông Vũ Minh Tiến, trưởng ban chính sách pháp luật của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, cũng nguyên là Viện trưởng Viện Công nhân và Công đoàn, với tội danh làm lộ bí mật nhà nước theo Điều 337 Bộ luật Hình sự. Ông Ben Swanton. Anŭn anai ta ƀuh anŭn tơlơi bộ luật ñu, để nhân quyền bộ luật ñu yua, theo điều 337 anai lĕ. Bruă mă công nhân ñu chủ tịch kơ tơlơi pơala bruă, samơ̆ sơkơi anai mă bruă ƀu hmâo thông qua kơ ñu, ñu lĕ sơkơi anai hối lộ kơ nhà nước. Thậm chí sơkơi anai tui ta ƀuh lĕ ñu hmâo hối lộ nhà nước ôh, ñu mă bruă hăng tơlơi keh kal kiăng tơlơi phiăn. Samơ̆ ñu yơh ĕp tơlơi soh kơ ñu kiăng mă yua dơ̆ng sơkơi ƀu hmâo hợp tác ôh, ñu dưm mă luật 337 anai yơh, kơ tơlơi ƀu hmâo tui gưt tơlơi kơ bruă kơ ñu mơtrŭn. Trong khi công an chưa công bố ñu yua việc bắt giam ông Công như cáo buộc đối với ông Tiến, một nguồn tin nói với Dự án 88 rằng ông Tiến đang bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội tạm giam theo điều 337 Bộ luật Hình sự. Sĭt anŭn kơ tơlơi ñu mă anai hiư̆m pă, kơ tơlơi bộ luật anai, hăng arăng ƀuh, hăng tơlơi ƀu phiăn ôh, kơ tơlơi mơnuih ană ƀôn sang tơ mă bruă ƀu hmâo liên quan kơ kơnuk kơna ôh, hiư̆m pă yua dah ƀu hmâo thông qua kơ luật kơ ƀu. Anŭn mơi brơi sem lăng kơ ƀiă mơnit kơ tơlơi yit lĕ anai. Mơ̆ng đài VOA. Đồng giám đốc của Dự án 88 có trụ sở tại Hoa Kỳ cho biết, trong khi công an chưa công bố việc bắt giam cũng như cáo buộc đối với ông Tiến, một nguồn tin nói với Dự án 88 rằng ông Tiến đang bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội tạm giam theo điều 337 Bộ luật Hình sự. Vụ bắt giữ ông Tiến diễn ra ngay sau vụ bắt giữ một quan chức khác trong cơ quan quản lý lao động của Việt Nam là ông Nguyễn Văn Bình, vụ trưởng vụ pháp chế thuộc Bộ Lao động Thương binh Xã hội. Ông Bình được xem là một nhà cải cách lao động của chính phủ, người cũng bị bắt với tội danh tương tự như ông Tiến. Ông Swanton cũng Laih anŭn arăng phản ánh tơ ñu lĕ, abih bang bruă ƀing dua čô anai, ƀu djơ̆ mă sa kơ ông Tiến, hmâo mơnuih Vũ Văn Bình, arăng mă anŭn mơ̆n. Mơ̆ng tương tự mơsĕ anŭn mơ̆n. Yua hiư̆m pă lĕ, ƀing anai lĕ ƀing dua čô anai lĕ ñu phrâo klĕ mơ̆ng hrăm čar tač rơngiao. Ñu klĕ mơ̆ng čar tač rơngiao lĕ ñu, cải cách brơi kơ ană ƀôn sang mă bruă công nhân, laih thâo brơi đĭ piar. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu brơi ôh, cải cách mơ̆ng luật mơkăn lĕ pơdjơ̆ hăng luật Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀuh ñu pơmă. Ƀu djơ̆ čô ha čô sơkơi, ông Tiến anai, laih dơ̆ng ông Bình anai, lu pơkŏn dơ̆ng, ñu sắp đặt mơ̆ng anai pơ anăp. Hlơi ka khĕ, ka tha, nao hrăm pơ rơngiao tơ mơ̆n, laih dơ̆ng păt klĕ lŏn čar Việt Nam, laih thực thi kơ bộ luật anŭn, nao hrăm kơ ană ƀôn sang, nao mă bruă công nhân nhà nước. Samơ̆ ƀu hmâo thông qua kơ ñu, ăt ñu soh tơlơi phiăn. Hiư̆m pă ta ƀuh lŏn čar Việt Nam. Anŭn ñu lĕ anai, yua các chính phủ phương Tây tuyên bố quan tâm đến nhân quyền, cần phải hành động trước chính sách vi phạm chính những quyền này của Việt Nam. Bây giờ, Tơlơi anai jing kơ ñu Đảng Cộng sản Việt Nam tăm ñu ngă hăng tơlơi soh tơlơi phiăn tăm ñu kơ bruă ƀu brơi ană ƀôn sang thực thi thực hành kơ bruă kơ tơlơi đĭ phiăn ôh. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă hlâo kơ mơi jih mông, yang ƀôn sang khăp yơh. Của dự án 88 nói, các chính phủ phương Tây tuyên bố quan tâm tới nhân quyền cần phải hành động trước chính sách vi phạm những quyền này của Việt Nam. Vẫn theo lời ông, những vụ bắt giữ này là một ví dụ khác về sự thất bại của các tổ chức quốc tế trong việc cứ huyên thuyên nói rằng họ bảo vệ những người ủng hộ và những nhà cải cách lao động, để rồi cuối cùng những người này lại bị tống vào tù. VOA đã liên lạc Bộ Ngoại giao Việt Nam, Công an thành phố Hà Nội và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị xác nhận việc bắt giam ông Tiến, nhưng chưa được phản hồi. Kơt arăng iâu mơ̆ng čar tač rơngiao ñu ƀu hmâo phản hồi kơ arăng ôh. Anŭn Jrai New Free mơjih kơ tơlơi yet leh mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi ruă ruê tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, hăng tơlơi soh tơlơi phiăn, laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu dŏ mă krư̆, ñu phrâo anai ƀuăn krơ̆ng thực thi hăng bộ luật arăng laih. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu ngă tui ôh mĕt wa ah. Yua hơget lĕ, yua dah hăng tơlơi phiăn kơ ñu anai yơh, kơ pơrai kơ mơnuih dŏ hơdip mă bruă anai. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.